Кунпа ҫӗр танлашнине тӗрлӗ халӑх чаплӑ уяв йӗркелесе паллӑ тӑвать. Навруз перс чӗлхинчен ҫӗнӗ кун тесе куҫать. Пирӗн республикӑра та ӑна анлӑн уявларӗҫ. Тӗрлӗ наци ҫынни халӑхсен туслӑх ҫуртӗнче тӗл пулса савӑнчӗ. Чӑваш Енре 120 ытла наци ҫынни пурӑнать. Уявра кашниех хӑйӗн культурипе, йӑли-йӗркипе паллаштарас тесе тӗплӗн хатӗрленнӗ. Юрӑ-ташӑллӑ пуян программӑсӑр пуҫне фестивале хутшӑнакансем темӗнччен тӗпелте ӑшталанни сисӗнчӗ. Азербайджан, туркмен, чечен, тутар, чӑваш ӗҫми-ҫимипе йӑтӑнчӗҫ тулӑх сӗтелсем. Тараватлӑх, халӑхсем хушшинчи туслӑхпа килӗшӳ туйӑмӗ уява татах та илем кӳчӗ. Пӗр-пӗрин кӗвви-ҫеммине, ташшине айккинчен сӑнанипе мар, Пӗр картана тӑрса юрласа ташларӗҫ пухӑннисем. Халиччен те пӗр республикӑра ҫемьери пек пурӑнаканскерсем уявра та пысӑк савӑнӑҫа пӗрле пайларӗҫ. Ют ҫӗршыв ҫыннисем пирӗн юрӑ-ташӑсене питӗ сума сурӗҫ тесе калас килет. Юратса пӑрахрӗҫ. Пирӗнпе пӗрле юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ, выляҫҫӗ, кулаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпир питӗ савӑк кӑмӑллӑ. Ҫак уяв вӑл питӗ пысӑк уяв. Пӗтӗм халӑха пӗрлештерет, туслӑха ҫирӗплетет. Пурин те сӑн-пичӗсем ҫинче йӑл кулӑ ҫиҫет. Вот ҫав таран хамӑра ҫав таран лайӑх туятпӑр эпир кунта. Ытти халӑхсемпе пӗрле чӑвашсем. Уявпа пухӑннисене Чӑваш Ен ертӳҫи Олег Николаев та саламларӗ. Навруз ҫулталӑклӑх вӑй-хӑват кӳтӗр пире, ҫӗнӗ ӳсӗмсем тума хавхалантартӑр, терӗ вӑл. Навруз тени вӑл ҫутҫанталӑк чӗрӗлни, ҫанталӑк чӗрӗлсе пыни, ҫуркунне килнине, ҫӗнӗ ҫӗнӗ туйӑмсемпе пурӑнма пуҫланине пӗлтерет. Пирӗн республика ертӳҫи сӗннипе пӗрле тесе йышӑннӑ. Ку Навруз ӗнтӗ как раз пӗлтерет, эпир пӗрле кар тӑрса, пуҫтарӑнса пирӗн пӗчӗк те илемлӗ Чӑваш ҫӗршывне Раҫҫей ҫӗршывӗнче тата хӑватлӑрах, илемлӗрех туса Раҫҫей ҫӗршывӗнче пурӑнакан пӗтӗм халӑхсемпе пӗрле пирӗн илемлӗ, хӑватлӑ Раҫҫей ҫӗршывне тата мӑнаҫлӑрах, туслӑрах, юратуллӑрах тӑвар. Туслӑх ҫуртӗнче ҫак кун тӗрлӗ халӑх алӑстийӗсен куравӗ те уҫӑлчӗ. Кавир, савӑт-сапа, килтересши хатӗр-хӗтӗр, тумтир, сувенир курма пулчӗ унта. Ҫакӑнтах Сергей Блохин ӗҫӗсенчен хатӗрленӗ экспозици. Ӑна Крым Республики Раҫҫей йышне кӗнине халалланӑ. Картинӑсенче ҫурутравӑн паллӑ вырӑнӗсем, ҫут ҫанталӑкӑн хӑйне евӗрлӗ илемӗ. Уяв кунӗ тӗрлӗ халӑх ҫынни ҫуралса ӳснӗ ҫӗршывран аякра тӗпленнӗ пулин те Чӑваш Енре хӑйсене килти пекех туйса пурӑнма май панӑшӑн тав турӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Андрей Шоклев, Олег Цыпленков.